Это фамильное кладбище Аушевых лежит на холмистой местности и на виду у всех проезжающих по связующей трассе Сурхахи и Кажево. Могилы усопших видны уже на подъезде к обновленному месту захоронения. Как видно, строители постарались на славу. Созданы максимальные удобства для посетителей, собственно, как и на всех местах захоронений, которые благоустроили в рамках масштабной беспрецедентной программы, полностью финансируемой президентом группы «Сафмар» Микаилом Гуцериевым в рамках договоренности с главой Ингушетии Махмудом Али Калиматовым. Фундамент залития 590 под ограды. Юхчана кустарник яхкай более 2 гектаров. Весь периметр кладбища привели в порядок, расчистили от кустарников и деревьев, оставив растительность только на некоторых могилах. Это была просьба родственников усопших. Отдельного внимания требует проведенный капитальный ремонт мечети, как снаружи, так и изнутри. Здание приведено в надлежащий вид. Для ухода за кладбищем закуплен весь необходимый инвентарь. Это и бензокосилки, тачки, лопаты и другая необходимая утварь, что, конечно, не могло не обрадовать собравшихся. Улука камал хигачо, улука когмал бяхачо, Аллах нясол, дальше Мухаммад дуа, кондуаш кимдина, ялсмал соудол, ус камал хигачо. Ебол беж увай республики, масснаха ебол бейтиш, шигус далуж вол Михаил Гуцериев. Аллаху бекум бобсан ясмалин цани. Сын улулахтаче вей мягко дел Мухаммад Алин бакл аддараться цунцани муи из дальше Мухаммад духа садолца масни то уз бяч белха чо язда то чо хоз бяч чо дик бя бол сак хамса ешиш حتى سجمشان أوتي كوك بيعبيت بيج عشان لامز يت مصدولهم بارتو هيوش قصري ميكائيل دال اشتباحن وتدي هنا بي قمن دي هنا نو قصتولش والله ما مصدول كشمش دي هنا مصدول دنيا نقد شقوار شو أرهرتي شو دنيا ناش عادي قبل جبوه بابسو دال صوّق الرزق دال اسمه هي تنالو دال مرشيلو دا خياهيول وسقمال هيجات شو دال بيهم الرئاس خلشون شعبوه باب شيء تن مش سنة دي شو خذ متكتشوش دال الرئاس خلشون. Как и все другие кладбища в республике, это место захоронения благоустраивается полностью и капитально. Установлено высокое и крепкое ограждение. Вход на кладбище теперь будет с 2 сторон для удобства посетителей и сопровождающих усопшего в последний путь. В непогоду идти по грязи больше не придется. Здесь уже пролегает подъездная дорога и большая парковка для автомобилей. ير خذني يجوا علامة ألدي حشوا شغل خذ مرزق دا خذ حيا متجي حيا كرت يديهن دا قيمون متجي حير يرت باخشناها يقص دقة صوت دير علامة ألدي حني أشياء ير خذ حتى دي كشمش ده ير حتى دي أشياء ديارياز خل حيا بلاشات كاتور أنا شتيبار ير سنيز يعني ألديهن ساسبولشنا سنيز يعني ير واحد وسجى تهن يرت واحد وسجى مثل بين شان يجي ميتك يعني أشياء حد واجو سجى شين بارد حد يعني شيء بين باخش ناخر رد وخا دعدي ملقيك بي يوخ بارد وير تهن يعني أجد إيه الله جيانش خلش يوهرش خلش حبيبي و بردواي قور واي لاشوا حقش خلص تهن خلص أنا دي كيش دي أول تادي ميتك جوا غلا ميت مالوج ميتك دقة مالوج ميتك جي هذا سادس خير هذا استواسي ديش كشمش دي أزيل توادي كيش دي أول تاديرش ير علامة الدوخ صوت узбахш божа вейнаха дух صوت тир. Благоустраивается кладбище на средства фонда Возрождения, созданного специально для Ингушетии. Главный критерий в этом вопросе, который поставил перед рабочими предприниматель и меценат Микаил Гуцериев, так это создание максимальных удобств для посетителей. Как отмечают сами старейшины, способен на такое богоугодное дело лишь человек, который ищет довольство Всевышнего. والله ما مسنا كشمش تادي شقبال شيء فدي زخور حلو شو ديريات خوش عند الصيدلت يرقوز يروز حاجة ده يبغى حبيته حبيج بوك شو مثلا ده الصيدلتشن أوز يفشت يزجر شعره مال نخت بيحكي تحيل خان جت بدق نخ نسبة ليخل نخت بيحكي دخل شيء لاخل شيء خص حيستر لأن دقت مشان ده باقي حط بقى بيجي أقص حط بقى باقي باقي كي نخ مشان صوتي حط بولر يرخذني سنة ديك حياة موتجي
أسفدني شيء إجر حلقة بركلا اللوسون قصري ميكالا هم حدي يروز على هيت قونا شل ديس ديل ديس يحيى سني أشي قونا شل يحيى ويشتغل يهم دعوة ده سني أشي روز مسين ديش ده الوقت زي هنا السجا دي هنا روز دل شوخ دي هنا از مثل قدل شوخ دي حتى حلبوز بار حكي يوخ دال دي هنا حتى دي هنا قد يصدر هنا يا ما عنده والله وز قاسر يوخ هذا روز قصير مشتقات سوز داري ديز جهة دي هنا ديال ده يعني حلقة وتيا دي هنا شو الله شيء يورت مكر غلا قمن السق خلر هذا هذا اختار زرط دياري. Масштабная программа по благоустройству и реконструкции кладбищ на этом не заканчивается. Только в этом году в рамках третьего этапа планируется привести в надлежащий вид 20 мест захоронений. А в целом программа рассчитана на несколько лет и планирует охватить все кладбища в республике. Адам Мережков, Белял Ахильгов, Магаз 24.